Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien, ça va très bien, c'est Kylian Nogos et là on est dans le PvP mobile. On va faire un battle royale. Si vous avez le jeu et tout, disez-moi c'est quoi votre nom d'ami, comme ça je vous mon ami. Et voilà quoi. Mais là on va commencer les amis. Là les amis, là faut attendre un peu. Tac, 1, 2, 3, 1, ok. Bon là ça a commencé, il faut juste attendre un peu. Je vais descendre à Pushinki. Bon, il y a trop de monde à Pushinki, mais c'est pas grave. Bon, c'est un peu long, ça c'est normal parce que c'est avion aussi. Alors, je vais descendre. En plus, regardez tout le monde qu'il y a. Il y a déjà des... Oh putain, attends. Oh punaise, regardez le monde qu'il y a. Ouah, t'as vu? Je vous avais dit quoi, les amis? Je vous avais dit quoi? Il y a trop de monde à Pushinki. Bon, je sais pas pourquoi je viens, mais il y a trop de monde. Il y a trop de monde. C'est sûr, ça va déjà tirer là. Ça va faire... Olé. What? Alors, peut-être, on va voir si je vais faire des kills, les amis. Et si je gère. Vous allez me dire dans les commentaires si je gère. Ouah. Déjà là, je suis déjà stuffé. J'ai déjà tout le... Tout là. Voilà, je vous avais dit quoi? Ça tire déjà. Ouais, lunettes x4, les amis. Lunettes x4. Je vais poser ça. Grenade, j'en ai besoin. Déjà stuffé, les amis. Sac niveau 2. Après là, peut-être si on trouve un sac niveau 3, on gère. Prendre comment ça tire là. J'entends des gens, les amis. Je calme. Vite, barre-toi, Kylian, ça tire. Ouh. Il m'a vu le gars, les mecs. Putain.
j'ai trop peur là. Attendez, là, je suis pas concentrée juste. Oh, le bâtard. Je vais essayer de faire... Je vais faire juste un kill là. Je vais tuer le gars qui est dans la maison. Au fusil à pompe. Je l'ai vu. Putain, oh putain, oh putain. Aidez-moi les gars, aidez-moi les gars. Aidez-moi, aidez-moi, aidez-moi. Oh putain. What? Comment je suis mort direct? Mais... What? J'ai fait un top 24. C'est nul, c'est nul. Mais ça va, top 24. Par contre, moi je dis c'est passé hyper vite. On était 100. Là, là c'est passé trop vite. Là, on va refaire une partie. Par contre, il y a eu un petit bug. En fait, quand j'étais en genou, j'ai mouru hyper vite. En vrai, ça meurt pas vite. Faut attendre un peu. Là, c'est parti hyper vite, les amis. Nul qu'il y a. Nul et nul et nul. Bon, c'est pas grave. Moi, on a fait une petite partie, les amis. On va en refaire une, là. En fait, le gars là qui m'a tué, le rouge là, je l'avais vu, mais j'ai pas osé le tirer dessus. Moi aussi, je suis bête. Aussi, ça. Là, du coup, les amis, retournons. Tout le monde. Lunettes x3. Wow. Mais par contre, j'ai même pas de sac. Un sac, s'il vous plaît. Hein. Non, c'est pas grave. Je vais voir si j'ai un sac, un petit sac, s'il vous plaît, là. Oh putain, il y a quelqu'un. Le bâtard. Tac, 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 tac. Putain, il est où? Il est où, le bâtard? Je vais le tuer. La vie, je vais le tuer. Non, non, non. Tiens, tiens, tiens. Tiens, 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 tiens. Un kill, les amis. Un kill. Vite, tue. Ouais, le stuff qu'il avait en plus. Tac. Il y a personne là. Il y a personne. Ça, c'est... Oh, il y a un sac, un sac. Par contre, les amis, c'est un peu dommage. Il n'y a pas trop de pistolets ici. C'est normal, c'est pour faire juste attirer les gens.
عندك سلاح تاني عندك؟ دي واحد دي. اسمع. ها. شنو ورانا داخلين؟ ايه. Je croyais que... Je pense que j'ai vu شوف quelqu'un. الكونتينر. ايه وش بيهم؟ هذوك هما يطلع فوقهم. خلاص. Jeter... Tac, j'en prends 30. Pouah, j'ai même pas de stuff, les amis. Même pas de stuff. انا Retournons d'accord, parce qu'en fait, là, j'étais en train de faire un truc. Là, j'ai fait 2 kills parce que j'avais tué quelqu'un, des amis. Là, regardez les poteaux, j'ai un petit sniper. Là. Là, les poteaux, on va partir dans la zone. Chaud. Ça fait doucement, très chaud. Ouais. En plus, à côté, là, il y a la zone rouge. En fait, c'est pas bien la zone rouge. Ouais, la zone, elle est prête. Est-ce qu'il y a la zone de sécurité en moins? Ah ouais. Là, on a fait un... Ouais, on est en train de faire un top 35. Alors... on va partir dans la petite zone des poussiers. Ah, j'ai vu quelqu'un, je pense. Ah. Non, j'ai vu personne. Bon, on va continuer à partir. Mais là, faut pas tomber. Bon, hein. Le pain, il est trop cramé, ça va? Oui, bon. Ah, d'accord. Sinon, je te fais un autre pain, moi. Non. Bah oui, c'est craquant. C'est le pain du mab? Bah oui. Faut manger, faut pas, on n'achète pas des fruits, c'est pas bien. Les gens qui meurent de faim. Ça, maman l'a mis au congélateur, faut pas être dur. Tu es rentré chez eux hier? C'est mal? Oui. Mais ces os, c'est comment? C'est grand? Ouais. Il y a beaucoup de chambres. Elle est grande. Elle est un peu... Et tu étais partie à la salle de bain? Ouais. Elle est grande la salle de bain? Ouais. C'est comme nous? Pas trop.